Mālō, mālō ʻEiki. Ko māmani ko e Sihova. Toka lōmaki mai ʻa Soatani, ʻa Soatani. Ui hala ʻa e folau ki he moʻui. Maki mai ʻa Soatani, ʻa Soatani. e himi ne kamata ʻaki e kau lotu, pea mo e hiva ʻi he ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Ko e 440, himi ko e mita 607. 440, mita 607. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko au ko e angahala, ʻoku ou tautaufa atu ki he ʻAfiona, ʻe Sīsū fakamaʻa ʻemau angahala. Himi kamata ʻaki ʻetau lotu mo e hiva ʻi he ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, fanongo mo e meʻa ke tau hiva. 440 ko e mita 607. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko au ko e angahala, ʻoku ou tautaufa atu ki he ʻAfiona, ʻe Sīsū fakamaʻa ʻemau angahala. Mai maʻu pē ʻEiki kiate koe ʻa e ʻū kole ke fakamolemole. ʻE ʻaonga nai ʻafē ke fai hoʻo ngāue? ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai taʻengata pea ʻofa. Talu mei he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku ke ʻi ai ni, pea ʻoku fai ai pē ʻo lauikuonga. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻe lotu ki ai ʻa ʻĒpalahame talu pē mei muʻa. Naʻe lotu ki ai ʻa ʻAisake kae pehē foki ki ai ko Sēkope. Ko koe maʻu ai pē ʻa ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he loto langi. Ko e maama ʻoku mau ʻāunofo ai ko e tuʻunga vaʻe ia ʻo hoʻo ʻAfio. Pea neongo ai ʻa ʻene ngali mamaʻo ka ʻoku hangē hoʻo vakai ia kiate kimautolu ko hoʻo vakai ia ki he ʻaofinima pē ʻo e ʻAfio. Ko koe homau Tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIo, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku nima Malua ho ʻAfio. ʻAoniu ʻoku ʻikai ha toe ʻOtua ke fakatataua ki hoʻo ʻAfio. ʻI he efiafi fakakoloa ko eni ʻoku mau hū mai ke ʻoatu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō kiate koe. ʻIkai ko ha ko ia homau fatongia ʻoku totonu mo taau mo e faʻahinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio ʻi hoʻo ʻofa lahi pea mo hoʻo tauhi lelei. ʻAho ni naʻe toka mai ki ai ʻemau ʻamanaki ka kuo mau tūkuta moʻui ʻi hoʻo ʻofa ʻataʻatā pē. Fakamoʻoni naʻe ʻikai lava heʻemau mālohi ke fakalōloa ʻemau moʻui. Ka kuo mau tūkuta ʻanuʻanu ʻi he ʻaloʻofa kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo, naʻe ʻikai ke totonu mo kimautolu ka kuo ke finangalo mālie ke hoko e ʻaho ni ke fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi pea fakamālō atu ki heʻemau Tamai ʻoku ʻafio ʻi langi ʻi hoʻo ʻofa lahi pehē. Ko ha ʻofa ʻoku ʻikai ke lava ʻi ai ha meʻafua ʻe fai ʻe he tangata ke fua hono lōloa. ʻEmau kuku e ʻofa naʻe ʻAfiona ʻoku ʻikai malava ke maau he faʻahinga ʻo e tangata. Talamai ʻoku ʻi ai ha moʻunga ʻoku ʻikai malava hano kāfia. ʻE ki he loloto e moana ʻoku ʻikai lava hano ʻukufia. ʻE toki talamai ʻe he tangata tohi Saame ko ho pēteliake naʻa mei he langi ki māmani ʻoku pehē hono lahi. Naʻa mei he hahake ki he lulunga ʻoku pehē ʻave ʻemau ngaahi angahala. ʻOku mau hū atu ai ʻi ho ʻao mo e kole fakamolemole atu ai. Mālō. ʻI he ngaahi holi homau mata, holi homau kakano, fakalaulau kau ʻemau moʻui. ʻOku ne ʻave ʻa kimautolu he ʻaho kotoa pē ke mau mate ʻo hoko ʻaho ai ʻoku mau ʻalu mo tapu pē ki he lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau kole fakamolemole atu kiate koe he taʻataʻa ʻoku kei lele pā. Ka ko ia e feilaulau tākuata kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE ko e Pilinisi ʻo loto langi naʻe foaki ʻaki ʻa māmani maʻa kimautolu. Ke fai ai ʻa homau huhuʻi pea mo homau fakamoʻui pea mo homau fakafetaʻi atu ai kiate koe. ʻI he taʻataʻa ko ia, ko ia ʻa homau fakamolemoleʻanga ʻo ʻemau ngaahi angahala. Mālō. ʻI he taʻataʻa pē ko ia, ko ia homau fakaleleiʻanga pea mo e ʻAfiona. ʻI he taʻataʻa pē ko ia homau hūlouifi atu ai ʻa e Tamai fakamolemole ʻaki kimautolu. Mālō. ʻE mau fakafetaʻi pea mau fakamālō ai he loloto e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻO ka mau fakamālō ai ʻo mole ai ʻemau moʻui ʻoku siʻi ʻoatu ai ʻaki hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Tonu mo taau ke mau fakafetaʻi pea fakamālō atu ai kiate koe. ʻAtu he houa ʻoku mau ui pē mo e ʻAfiona. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e pōpula ʻoku tō he fungavaka ʻo Selusalema. ʻE ka ko e hā ko ā ko ia ko e ʻatunga ia ʻo e fononga ʻa e tangata ʻi māmani ʻoku mau ʻalu ko ā. ʻOku ʻikai ha mau ʻapi heni, ʻoku mau hikihiki tēviki pē. Ko e meʻa pē ʻoku mau kole atu ki hoʻo ʻAfio ʻa feitaulalo e ʻAfiona ki he ʻapitanga mamahi. ʻE ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻo e ʻAfiona. Mālō. ʻA feitaulalo fakamāʻopoʻopo ange siʻonau ʻatamai pea mo ʻenau fakakaukau koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku hoko. Mālō. Tonu mo taau ke mau fakafetaʻi pea fakamālō ai kiate koe. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaumālie pē ʻa Sēpeti mo houʻeiki pea mo siʻono fale. ʻOku malu pē pea hao ai ʻa kātoa mo e fakamatāpule he ngāueʻanga ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE muʻa mo e loto e ngaahi ʻaho ʻoku kei fakalaumālie tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Mālō. ʻOku fiefia ai homau loto heʻemau vakai he koloa ʻoku toe ʻiate kimautolu. Monūʻia ai ʻa kimautolu ʻa e fonua ʻo Aotearoa. Mālō. ʻIo ʻoku mau vakai kiate ia ʻoku ʻikai ha ngatu ai ʻo ʻene moʻui fakalaumālie. ʻE ʻoku kei longo puka pē fisikau pē fatakau pea matala ʻoku mau fakafetaʻi pea fakamālō ai kiate koe. Mālō. ʻI he houa ʻoku mau fakafetaʻi pea fakamālō kei fakalaumālie pē ʻa e pule ʻa e fonua. Talamai ʻe he ʻEiki ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou tekaki atu pē ki hoʻo ʻAfio, kae fetaulalo kiate au ʻa e meʻa ʻe lelei ai ʻa e ngāue ʻo e vahefonua. ʻIo. Pea mo Laumālie Takapeimua pea mo e ʻAfiona ki ha meʻa ʻe lelei ai ʻemau ngāue. ʻIo. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tuku pē ʻo tekaki atu kiate koe. Mālō. Pule ʻa e feohiʻanga fakalaumālie, ʻoku mau tuku pē ʻo tekaki atu ki hoʻo ʻAfio. Mālō. Fetaulalo ki hoʻo tamaioʻeiki koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e ngāueʻanga ʻo e siasi. ʻIo. ʻIo, ko e hakau he kuonga ka ko e fonua ia ki he kahaʻu na. ʻIo. Ke ha meʻa ʻe lelei ai ʻene ngāue ki he kau vāhenga ʻi hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. ʻIo. Ko hono taha ke mau fakafetaʻi pea fakamālō ai kiate koe. ʻIo. Mālō hoʻomou pē siʻi kau faifekau lelei pē ʻa Sanitila Laumaluaʻese pea mo Tēvita. Mālō. Ko ena e kau faifekau ʻo e ngaahi vāhenga ʻoku fakatahataha ʻi Selusalema, ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu pē ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Fetaulalo ha meʻa ʻe lelei ai e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio ki he kau vāhenga ʻi hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. ʻIo. ʻIkai fakangalo e sekelitali tauhi paʻanga pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. ʻIo. Ke tuku atu ki hoʻo ʻAfio, fakasēketa ke lelei faitotonu ʻa e ʻAfiona. Mālō. Ko e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIkai fakangalo ʻiate kimautolu ʻemau lotu ʻa e faifekau falemahaki. ʻIkai fakangalo e faifekau nima fā ʻoku mau tuku atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Kinautolu siʻi kau mātuʻa ʻoku nau fakapaea ʻoku mau tuku atu pē ki he ʻAfiona. Meʻa ʻe lelei ai e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku ʻikai malava ʻe he tangata. ʻIo. Mau kole ko e fuʻu pē ʻi hoʻo ʻAfio ʻoku mau tuku atu Laumālie ke kau ʻiate kinautolu. Mālō. ʻIkai fakangalo ʻa Salili mo ʻemau kaungā kau he ngaahi ʻaho. ʻIo. Fetaulalo ki hoʻo tamaioʻeiki holi mo e feinga ʻoku fai ke tauhi paʻanga ʻi ho Laumālie. Mālō. ʻOfa ʻa e ʻAfiona ki siʻene moʻui ʻo faitotonu pē ia mei langi na. ʻIo. ʻIkai fakangalo ʻemau moʻui ʻa ʻemau lotu ʻa e siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. Siʻi kau setuata kau konifelenisi ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu pē ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Kinautolu kotoa pē ʻi he siasi ʻe ʻOtua Māfimafi, mau tekaki atu kiate koe. ʻIo. ʻIkai fakangalo e talāsiki mālōlō siʻi fakatōtōlalo ʻoku fai ke kau ai pē ho Laumālie. Mālō. ʻIkai fakangalo e kau fineʻeiki pule ʻoku mau tuku atu pē ki he ʻAfiona. ʻIo. Siʻi kau lotu, siʻi kau tauhi ʻe kau mā, kau tokoni kae pehē foki ki he kau akonaki hono kotoa pē ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu kiate koe. Mālō. Hono kotoa ʻoku mau fakamālō ai ki he ʻAfiona. ʻIo. ʻIkai fakangalo ai e talavou pea mo e finemui ʻa e ako lotu ʻa hoʻo ʻAfio. Kau malanga ʻena ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu ki he ʻAfiona. ʻIo. Malanga ʻa e ongoongolelei ʻa hoʻo ʻAfio ke kau ʻi vāhenga ʻi hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. ʻIkai fakangalo ʻa Tēvita mo e leʻo ʻo e malumalu homau Saione. Mālō. Kola mo e vūlangi ʻoku mau kau fakataha ʻi he hoa ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu kiate koe. Mālō. ʻIkai fakangalo e fonua ʻoku mau ʻamanaki mai ki ai. Palēmia ʻe kae ʻumaʻā e kau minisitā. Mālō. Ko ki hono nima ke fakasēketa ke lelei mo faitotonu ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo. Ko e fānau mo e kakai ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻamanaki he fonua ʻoku mau ʻi ai. ʻIo. Mau ʻoatu e lotu ki he Vāhenga Tonga ʻoku tupu ono ʻena pea mo e Fale ʻAlo ʻo Kuini mo e Fale ʻAlo ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu kiate koe. ʻIo. Ka meʻa ʻe lelei ai e fonua ʻo Tonga ke laumālie taha ai pea mo hoʻo ʻAfio. ʻIo. Fetaulalo ki siʻi kau minisitā kae ʻumaʻā e kau houʻeiki ʻo e fonua. ʻE Palēmia ʻena ʻoku mau tuku atu pē ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Ka meʻa ʻe lelei ai e fonua ʻo Tonga ke kau ai pē muʻa ho Laumālie. Mālō. ʻIkai fakangalo siʻi kau taki lotu hono kotoa pē. ʻE Tuʻipulotu Lofitu kātoanga ʻena ʻoku mau tuku atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Hono fale ʻena ke malu atu he kapakau malu ʻa e ʻAfiona. Mālō. Ke lelei ai e ngāue ʻa e ʻAfiona ke laumālie taha ai pea mo hoʻo ʻAfio. ʻIo. ʻIkai fakangalo ai ʻa e pule ʻo Tongatapu na. ʻAi pehē foki ki he talēkita pule, ʻikai fakangalo heʻemau lotu ʻa kinautolu sekelitali lahi, tauhi paʻanga pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai ke kau vāhenga ʻi hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. ʻIo. Kau pule ʻo e ngaahi lotu, ʻAfio. Tuku ʻi lalo poto ʻo e tangata, kae tuku ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, kae ola lelei ʻemau ngāue ʻoku fai he maama ʻoku mau ngaunofo ai. Ko ia. Fakamolemole ʻa e Uelingatoni, Lakau mo Christchurch. Pehē foki ki ʻAositelēlia kau mo ʻAmelika, Hauaiʻi ena pea mo Haʻamoa ʻoku mau tuku ʻo tekaki atu ki hoʻo ʻAfio. Ko ia. ʻA e potu kotoa ʻoku tuʻu ai e funga vaka ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻoku mau lotu ʻo tuku hake pē ki hoʻo ʻAfio. Mālō. ʻA e lelei faka-e-ʻOtua, kae lava ke mau nonga pea mau fiemālie heʻemau fononga ʻoku fai he maama ʻoku mau ngaunofo ai. Ko ia. ʻIkai fakangalo ʻa falemahaki naʻe ke fakahā atu ki ai ʻa hono nonga. ʻE pilīsone naʻe ke hulu atu e maama hoʻo ʻAfio. Ko ia. Fakamālō ʻa e lotu kae foki mai koeʻuhi ko e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Fakafotulaʻa ʻoku fai ko e fuke ki he ʻao hoʻo ʻAfio. Kole atu ho Laumālie hāʻele mai muʻa ʻe ʻAfiona, malanga. Ko ia. Ki hoʻo malanga. Kae lava ke ongoongolelei ki he kāinga hoʻo ʻAfio. Feitaulalo ʻe ʻAfiona ʻa e kalama ko ia ʻoku toe mai ki he ʻosi ʻemau malanga ke kau ai ho Laumālie. Ko ia. ʻA e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻe loto vaivai ke fakakakato pē muʻa pea mei langi na. Ko ia. Kole ia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke polopola ʻe kau maʻatautolu ke fakafofongaʻaki ʻo e ngāue ʻo e efiafi ni. ʻOku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. 2 Kolinitō, vahe 4, ʻi he kamata lau mei hono ʻuluaki ki hono 7. 2 Kolinitō, 4 e vahe, ʻi he kamata lau mei hono ʻuluaki ki he 7 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e ngāue ni, ʻi heʻetau maʻu ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ai te mau vaivai. Ka kuo mau liʻaki ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻo e fakamaʻa, ʻo ʻikai ʻaʻeva ʻi he fiemuʻa, pe fai fakakākāʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he fakahā atu ʻa e moʻoni, ʻoku mau fakaongoongolelei atu ʻa kimautolu ʻi he loto ʻo e tangata takitaha kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea kapau kuo fakapūlou ʻemau ongoongolelei, kuo fakapūlou ia kiate kinautolu ʻoku malaʻia. ʻA kinautolu kuo fakafui honau loto taʻetui ʻe he ʻotua ʻo māmani, he ia naʻa ulo mai kiate kinautolu ʻa e maama ʻo e ongoongolelei fakamonūʻia ia ʻo Kalaisi, ʻa ia ko hono tatau ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻikai te mau malangaʻaki ʻa kimautolu, ka ko Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, mo kimautolu ko hoʻomou kau tamaioʻeiki, koeʻuhi ko Sīsū. He ko e ʻOtua ʻa ia naʻe fekau ke ulo mai ʻa e maama mei he poʻuli, ʻo ia kuo ne fakaulo mai ki homau loto, ke fakamaamangia ʻa kimautolu ʻi he ʻilo ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua, ʻi he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku mau maʻu ʻa e koloa ni ʻi he ngaahi ipuʻumeʻa, koeʻuhi ke ʻi he ʻOtua hono lelei ʻo e mālohi, kae ʻikai ʻiate kimautolu. Ni mole taumata mei ai. Ko e ua e himi ʻo e houʻanga ngāue ʻo e efiafi ni, ko e 792, 792, ko e mita lōloa. Sīsū ne folofola pē, ko au pē ʻa e maama, ʻi māmani kotoa pē ʻe ulo ʻo taumata. Ua e himi ʻo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ko e 792, ko e mita lōloa. Fakamolemole mou meʻa ke tau hiva. Sīsū ne folofola pē, ko au pē ʻa e maama, ʻi māmani kotoa pē ʻe ulo ʻo taʻengata. Sīsū ne folofola pē, Ko ia ʻe ʻulungia ia ʻe fakapoʻuli, ʻe ʻilo hono hala totonu ki he ʻEiki. Ko ia. Pea tau muimui atu ki hotau ʻOtua, ko e maama moʻoni ke ta ʻilo ʻene ʻofa. ʻOua naʻa ke liʻaki au ʻi heʻeku hia. Ia. Ke taki au ʻEiki he ulo hoʻo maama. Ko e maama ko ē Sīsū ʻaloʻofa. Ia. ʻE tau pē ʻi te u ʻi fē, ko ia pē ʻeku maama. ʻE ʻoua ke faingataʻa ha potu fakamamahi. Ia. Ko Sīsū hoku maama pea te u lata ai. ha konga pē mei he lēsoni naʻe lau, ʻe tō mai ke fai ai ha malanga ʻi he efiafi. 2 Kolinitō 4 vahe, 7 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē: Ka ʻoku mau maʻu ʻa e koloa ni ʻi he ngaahi ipu ʻumea, koeʻuhi ke ʻi he ʻOtua hono lelei ʻo e mālohi, kae ʻikai ʻiate kimautolu. Mo e naʻa ku lau atu ke u fakaongo atu. Ka ʻoku mau maʻu ʻa e koloa ni ʻi he ngaahi ipu ʻumea, koeʻuhi ke ʻi he ʻOtua hono lelei ʻo e mālohi, kae ʻikai ʻiate kimautolu. ʻE muʻa tuku ha fakatapu ki he Tama Tapu ʻoku ʻafio ʻi he langi. Pehē ki hono fofonga ko e Folofola. ʻE fakatapu ki hono ʻafioʻanga kau loloku ai ʻi he efiafi. Fakatapu atu ki he houʻeiki, pehē kātoa ki he kau, fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō neongo ʻikai ke ʻi heni. Fakatapu atu ki he pule vahefonua, pule ʻo e feohiʻanga. Fakatapu atu ki he siʻi tuʻunga mātuʻa faifekau ʻo e ngaahi vāhenga. Fakatapu atu ki he kau faifekau hono kotoa pē. Pea pehē ki he kau akonaki, kau tauhi, kau tokoni. Fakatapu atu foki kia ʻEletā mo e Lēveli Malumalu ʻo Saione, ki he kau setuata hono kotoa pē kuo ui ʻi he vaetau fakakonifelenisi 2023, 2024. Fakatapu atu kiate kimoutolu talavou pea mo e finemui, pea aʻusia pea mo e fānau, ʻe pehē foki ki he sola pea mo e vūlangi. Tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, ke mau ʻinasi pea mei he folofola ʻo e efiafi. Pehē foki ki he fakamālō atu heni ki siʻoku hoa, ko e talu ē hono ui kimaua ʻi he vaetau konifelenisi taʻu kuo ʻosi, pea talu ai mo ʻene kamata ʻo aʻu mai, ʻene maʻu mai ʻa e fakaʻosi. Mālō muʻa siʻi aʻu mai. Pea fakamālō atu, lava mai he efiafi. Koloa ʻoku ke maʻu ko e taʻu fakaʻosi ʻi Selusalema. Mālō. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he efiafi. Fakamālō lahi atu ki he koloa ʻo e efiafi ni, tangataʻeiki pule. Pea ʻoku ou moʻoni lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ʻikai te u ilifia, pea ʻoku ʻikai te u manavahē. Ka ʻoku ou ongoʻi lahi ʻaupito ki heʻeku moʻui, ʻi heʻeku maʻu ʻa e koloa ko eni ʻo e efiafi. ʻI heʻeku mahino, naʻe totonu taau ia mo ha tau lahi. Naʻa ku lave monū ai, ʻoku fiefia ʻeku moʻui ʻi he efiafi ko eni. Te u tuʻu ai ʻo malanga ai ʻi he tuʻunga ʻo Selusalema ʻo fuofua ai. Fakafetaʻi fakakoloa ʻoku fai maʻa ʻe mo hoku fāmili. ʻO tau veesi malanga ē ʻoku fotu pē. Ko e lēsoni sīfika pē ia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tō mai ke vave pē ʻa e tā malanga ʻi he ʻaho ʻoku tau hono vahe mai ʻa e fatongia ko eni, ko e meʻa pē naʻe haʻu ke fakakaukau, ko e sifita, ko e ʻaho ko ē. Pea ko ia, ʻoku toʻo mai pē ai ʻoku ʻikai ke kakato hono lau atu e lēsoni, ko e ʻuluaki ki he 12, ʻoku ngata pē ki he fitu. Koeʻuhi, fai ʻa poupou. Ko ha tokoni pē, pe te ke fiemaʻu pe ʻikai, ke fakalahi ʻaki ʻa e koloa kuo ke ʻosi maʻu mei hoʻo sifita he ʻaho ni. Kae tuku pē muʻa, ke toe fakamanamanatu atu. He ʻoku ʻaonga ia ki he motuʻa ko eni, ʻoku tuʻu atu ai. ʻOku ʻi ai pē ha kiʻi kaveinga ʻoku ʻomai ʻo fokotuʻu mai. Ko e maama ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ha ipu ʻumea. Ko e maama ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ha ipu ʻumea. Pea ko e talanoa ko eni ko e kiʻi felāfoaki naʻe fai ʻe he kau tama ko eni ʻi Kolinitō. Kiʻi felāfoaki ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e moʻoni ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū. Pea mo Paula mo kinautolu ʻoku nau malangaʻi moʻoni ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Kātaki pē naʻa faifai kuo heva atu ʻoku leʻo, ʻoku leʻo lahi, meʻa ʻi pē he tangata ʻi ko eni, pule feohiʻanga. He taimi ʻoku ou malanga ai ʻoku, ko e ʻosiʻosinga ʻoku leʻo, ka ʻoku ʻi hoko ʻoku mai ka. Ka ʻoku ou feinga ai pē hoku leʻo ke ʻuha pē mo tautolu. Pea ʻoku fai e kiʻi fakafekiki talanoa ko eni ʻi he veesi 3, fakaʻosiʻosi mai eni ʻe Paula ki he veesi hono 4, ki he vahe hono 4. Pea ʻoku pehē leva ai ʻe Paula ʻi he kamata ko ē ʻo e vahe hono 4. ʻI heʻetau maʻu ʻa e ngāue ni, pea tau maʻu pea mo e ʻofa, ko ia ʻoku ʻikai ai ke tau vaivai. ʻI heʻetau maʻu ʻa e ngāue ni, ʻoku ou toʻo mai pē eni ke u ʻoatu pē ʻa ʻeku aʻusia ʻaʻaku ʻi he sifita ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻi he konga ko eni. Pea ʻoku toʻo mai ʻa e konga ko eni kiate au ʻo fakaʻuhinga kiate au ki heʻetau fai ʻa e ngāue ko ē ʻa e ʻEiki, kuo pau ke tau maʻu ai pea mo e ʻofa, kae ʻoua naʻa tau vaivai pe foʻi. Kapau leva te tau sio ki he ʻofa, pea mo hono ʻulungaanga, pea mo hono ʻuhinga, pea mo e haʻu mei fē, pea te u pehē pē tau toʻo mai pē ʻi he vave taha, mo mahino taha, ko e foaki naʻe fai mai ʻe he ʻOtua. ʻA e foaki mai hono ʻAlo tofu pē taha, naʻe foaki mai. Ko ia ʻe tui kiate ia, ʻe ʻoua naʻa ʻauha kae maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e foaki mai ʻoku ne fakahaaʻi mai ai ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻofa. Ka ʻi he lau ʻa Paula ʻi he kakai tatau pē ʻo Kolinitō, ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 13. ʻOku fakamatala ai ʻe Paula ia ki he ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻofa. He kapau te u malangaʻaki mo leaʻaki ʻa e ʻelelo ʻo e kau tangata mo e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai te u maʻu ʻa e ʻofa, ko e hā hono ʻaonga? Ko e ʻofa ʻoku ʻikai fakafofola. Ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki. Ko e ʻofa ʻoku angamalū, ʻoku angavaivai. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai fakaʻau ke ʻosi. Ka neongo ko e kikite ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau ʻilo, ka ʻe fakaʻau ia pea mo e lea ke ʻosi. Ka ko e ʻofa ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. ʻI he fakamuimui e veesi pea pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e tui pea mo e ʻamanaki lelei. Ka ko e ʻofa ʻoku lahi. ʻIo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne taʻofi ʻa e ʻofa. Kapau te tau sio ai ki he pekia naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻoku ʻikai naʻa ko mate ke ne fakamāvae ʻa koe pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau mālohi ai, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau vaivai ai, ʻoku hiki ʻe Paula, ʻoku ʻikai ke tau vaivai. He ʻoku tuʻu ai ko e foʻi, ka ʻoku tau mālohi ʻi he fai ʻo e ngāue ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa. Pea ke fakakaukau ai ki he Karisma. ʻI he ʻofa ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi. Pea meiate au hono kotoa. ʻI he ʻofa lahi naʻa mou fai ʻi he Falaite 29 ni. Maʻu. Ko e ʻai ko koā ne ko, pā ko e niu ke ʻi, ka siʻi ʻilo ko fiu ʻa tānaki lahi pā ko e niu. Pē maʻu pā. Ko e meʻa pē ua, ke ta talanoa ki ai, hā e meʻa ʻe fai ki he ʻofa ko eni. Ko ʻeta ngāueʻaki, ʻuluaki, ua, pe ko e tuku ia ke toe foaki, he ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke ʻi ai ha meʻa ʻe tupu maʻa e siasi. Pea ko ʻema fakakaukau leva ia, ke ma toe foaki pē ko ʻofa. Ke ma hoko. ʻA ē, ko e manatu, mālie. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. Ka ko e fakafoki hoʻomou ʻofa ki he ʻEiki. Ke tafe mai ʻa e mana ʻe lī ke fakaʻilo. Ke toe foki ʻa e ʻOtua. Haʻu hifo ki he konga hono ua ʻoku pehē ʻe Paula. Kuo mau liʻaki ʻa e ngaahi meʻa fakamā naʻe mei muʻa. Pea ko ia he ʻikai ke mau fakafiemuʻa atu ai kiate kimoutolu, he ko hono lea ʻe he tangata ko e fakaʻoloʻolo ʻi hono tala ʻo e ongoongolelei ʻo Kalaisi, neongo homau ʻa e kimuʻa ʻo ʻemau moʻui. He ʻikai ke hoko ia ko ha meʻa ke fakaʻoloʻolo ai hono tala ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea pehē ʻe he tohi, te mau fakahaaʻi atu ʻa e moʻoni. ʻI he taimi lahi, naʻe pehē mai ʻe he tokotaha kiate au, ʻe mālie kapau te ke aʻu atu ki he konga ko eni he folofola, ʻa e talanoa ko eni ʻa Sīsū ko eni ki he fefine ko eni naʻe tuʻofitu. Ke te kei malanga koe, ke ta ke ʻio. Ke malanga. He ko e meʻa ko ē ʻoku muimui kuo ʻosi fakangaloki ia. Ka kuo pau, he ʻikai ke hoko ia ko ha meʻa ke ne fakaʻatungi ai ʻa hono tala ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea, ʻoku ou toʻo mai heni ha kiʻi fakatātā mahino pē mei he polokalama ʻo e Pāpā. Ko Mōsese, naʻe fai ʻe Mōsese e fakapō ko ē ʻi ʻIsipite pea hola. Hola mai ko e fefine ʻo Setelō, pea tauhi ai mo e fanga sipi ʻa Setelō, ʻosi ko e taʻu ʻe 40 mei ko e taʻu 80 ʻa Sēkope maʻu ʻe he ʻOtua. Ka ko ia ko e. Kuo mou meaʻi kotoa pē e puipuituʻa ia ʻo Paula. Ko e tangata naʻa ne kimisi mo taaʻi ʻa e kau Kalisitiane mo taki ke fakapōpula, ʻo aʻu atu ki he hala Tāmasikusi, pea talaange ai ʻe huelo mai e fuʻu mā. Tō ki lalo, Paula, haʻu ʻo ʻalu ai. Pea ʻoku fōtunga pehē, he ʻikai ke hoko ʻa hoto kuohili ʻi heʻete ʻalu ʻo fai ʻa e ngāue ʻa e folofola, pea mo e maama ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he tolu, pehē ai ʻe Paula, ko e fakakātoanga atu ki he ua pea mo e fā. Kapau te u hanga te mau fakapūlouʻi ai ʻa ʻemau ongoongolelei, pea ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe aʻu atu kiate kinautolu ko ē ʻoku kei malaʻia, ʻa ʻeku ui ko e malaʻia ki he tohi, kiate au ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ia ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ki he ʻEiki. ʻE aʻu atu ai pē ʻa e fakapūlouʻi ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi kiate kinautolu. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻi he haʻu ko ē ki he veesi hono fā, ʻoku talamahino ai ʻe Paula, ʻoku pehē atu ʻe Paula, ko e kakai ko eni kuo fakakuihi honau loto taʻetui ʻe Sētane, ʻo ʻomai leva e fuʻu pūlou ko ē ʻi he veesi hono tolu, fakapūlou ʻa e ʻatamai, pea mo e fakakaukau ʻo poʻulia ai ko e ʻatamai. Pea toki pehē leva ʻe Paula ʻi he veesi ko ia hono fā, ʻoku feinga ai ʻa Sētane ke ne fakapūlouʻi ai ʻa e ongoongolelei ʻo e ulo mai e maama ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ke ʻoua naʻa nau tui. Pea ʻoua naʻa nau maʻu e maama, he ko e ongoongolelei ko ia, ko e tatau tofu ia. Pūlou ē, aʻu mai ki he fā, ko e tatau tofu ia ʻo e ʻOtua, ʻo e ongoongolelei. ʻA ia ko e hifo mai ʻa Kalaisi, hangē naʻa tau fanongo he malanga tolu kuo ʻosi, ko e folofola, naʻe hoko mai ia ko e kakano. Ko ʻene hoko mai ko ia, ko e tatau tofu ia ʻo e ʻOtua. Talanoa ki ai ʻa e veesi fā. Ko e tatau tofu ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ʻīmisi ʻoku tau ngāueʻaki, tau ngāueʻaki ko e icon. ʻAikoni. Lea faka-Kalisi, ne ʻomai fakaʻuhinga ʻe Paula heni, ke ne hoko, ke fakamahino ʻaki ʻa e niʻihi konga. Sai, tau pehē, ʻoku faʻa pehē he taimi na, ko e tangata Siasi ʻo Tonga ko au pe ʻikai? ʻOku talu eni ʻeku foki mai ki he lotu, ko e tangata Siasi ʻo Tonga au pe ʻikai? Pea u pehē, ʻoku ʻikai ke ofiofi ʻeku moʻui ki he sitapa ko ia ʻa e Siasi ʻo Tonga pe ko e moto ko ia ʻoku sitapaʻi ʻe he siasi. Ke hoko ki ai, ke fai tatau ki ai ki he moto ko ia. Sīsū ko e maama, ko e laʻā ʻo e laumālie. Laʻā ʻo e laumālie, Sīsū ko e maama. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke hā atu meiate au tangata Siasi ʻo Tonga. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻo kiʻi fakapoʻuli ʻa e ko e manatu ia. Tuku ia he ko e moto ʻo e siasi ko Sīsū ko e maama ko e laʻā. ʻI he ʻīmisi ko eni, ko e tatau tofu ʻo e ʻOtua ko Kalaisi ne hifo mai. Pea ʻoku talanoa leva ki ai ʻa Paula. Ko e kole fakamolemoleʻanga ia ʻo e efiafi ni. ʻI he fōtunga naʻa ku hā ke tau ngāue he taʻu taha ko ē. Kole fakamolemole atu pule. Mātuʻa vāhenga kau mai faifekau, neongo ke kenikeni. Pehē ki he faifekau taki kalasi ʻaho. Ha ʻīmisi fehālaaki pea mo e anga hoʻomou fakakaukau, pea mo e tōtōʻanga moʻui naʻa ku fai ʻi he kolomuʻa heni Selusalema. ʻOku ʻoatu ai ʻeku kole fakamolemole kiate kimoutolu. Ka ʻoku ʻi ai ʻeku fehālaaki ko ia, pea fakangaloki atu, ʻikai tuku pē ke u anga mo ia. Kinautolu ʻoku ui mai ke mou hoko atu mo ia. Fakamolemole ai ʻi ha kiʻi misi hala naʻa ku fakafōtunga atu ai kiate kimoutolu, ke tau feohi, ke tau ngāue, kae fai e polokalama. Pehē leva ʻe he nima, ko e ʻEiki ē, ʻoku ʻikai ko ʻemau malangaʻi, ko ʻemau malangaʻi kimautolu, ka mau ʻalu ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau malangaʻi, ko ʻemau malangaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko kimautolu, kiate kimoutolu, ko ʻemau kau tamaioʻeiki. Ko hoʻomou tamaioʻeiki kimautolu ʻia Sīsū. Pea ko e meʻa ia ʻoku kole ki ai ʻa e moʻui he ngāue ʻa e ʻEiki ko e ō ʻo malangaʻi e maama ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ha ipu ʻumea. Ko ha koloa mahuʻinga ʻoku ʻi ha ipu ʻumea. Ko e taumalu, ko e malangaʻi ʻo e ongoongolelei ʻo Kalaisi. ʻOku ʻikai ko haʻaku kumi haku ongoongo, pe ke talanoaʻi ai au, kae talanoaʻi ʻa Kalaisi ʻi he tamaioʻeiki. Tamaioʻeiki pea mo e ʻEiki. Ko ē, ko e faifekau ē, ko au ē ko e siasi ē te u ʻalu ki ai. Te u lele ki he faifekau, lele ki he siasi, lele ki he siasi ki ē, lele ki he fai ko ē. Ko hoku fatongia ia. Ko e siasi ki he sētuata, sētuata ki he faifekau, faifekau ki he ʻelepule. Ko e taimi ni kuo tuʻu pē siasi ʻo taʻaki palesiteni. ʻO fē ia e meʻa ʻoku tala naʻa tau sio ai? Pea ko ʻeku ʻalu ia, tangataʻeiki pule he fatongia kuo vaheʻi ki ai au. Ko ʻeku ʻalu, ko e tamaioʻeiki. Ke u ʻalu ki. Pea ʻoku akoʻi ʻe he folofola ki sipi taha. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke moʻui. Naʻa ku ʻilo ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai pē ʻoku fehālaaki heʻetau ngāue. Ono, ʻa e ala mai ʻa e ʻOtua ki hono ngaahi ʻo māmani. Veesi pē hono tolu, Sēnesi. ʻI he fakapoʻuli mo e fuofuonoa. Naʻa ne folofola, maama. Pea naʻe maama mai. Ko ʻetau ngāue ia, pea ke tau ʻiloʻi ʻi he ʻOtua, ko ia ʻoku ʻi ai e maama. Ke hulungia ʻiate au, ke u maamangia ʻa e fakapoʻuli, ko e hoata mai ai ʻa e fānau foʻou ʻo e poʻuli. ʻI he loloto ʻo e poʻuli, ʻi he fakakaukau ʻatamai pea mo e laumālie. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ke ne ala ki ai. Ke maamangia, ke u ʻalu ʻo fai e ngāue, ʻoku ou maamangia pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea te u ʻalu atu, ka ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku poʻuli, pea u hulu atu ki ai. Sīsū ko e maama, ko e laʻā ʻoku. Ko e ʻofa ē kuo tau kamata mei ai. Ko e moʻoni ē ke fakahā, ke toʻo e pūlou. ʻIo, ka tau laka atu ʻo fai e ngāue. Ko ha ipu ʻumea pē ʻoku tuku ki ai ʻa e koloa mahuʻinga, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ipu naʻe maumau ka kuo ne toe takala. Ke ngaohi, ke ne fakamahuʻingaʻi ko ha tuʻunga koloa ʻe fili ke fai ʻa ʻene ngāue. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻa e kiʻi kaveinga, ko e koloa mahuʻinga ko e maama ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku tuku ʻi ha ipu ʻumea, ʻa ko ia ʻoku fakamaʻa atu kiate kimoutolu. 182 e himi, ko e Mitangofua. 182 Mitangofua. Kuo fekau ʻo pehē ke u fai e ngāue, Pea ʻoku ou loto pē ke fai maʻu pē. 182, fakamolemole mou meʻa ke tau hiva. Kuo fekau ʻo pehē ke fai ʻa e ngāue, pea ʻoku ou loto pē ke fai maʻu pē. Kuo fekau ʻo pehē ke fai ʻa e ngāue, pea ʻoku ou loto pē ke fai maʻu pē. Pea ʻoku ou loto pē ke fai maʻu pē. Ngāue ʻi ho huafa pē, pea fakavavevave he faingamālie. Ke ngāue siʻi ni, ʻo ngāue lahi naʻa ke lavaʻi. Pea tāpuaki e ngāue vaivai. Mālō. Pea ke tatau ʻaki ʻa hoʻo maama lahi. ʻEku ngāue hoʻo ʻofa pehē. Mālō. Pea te u fiemālie he ʻaho ʻo e mate. Mālō ʻaupito ʻemau lotu melulu fakaʻosi eni ʻo e māhina tumutumu ʻo e taʻu. Ko ia. ʻAlu pē maʻu, tau ke monū, ʻalu pē ʻi tau lao, mālō. ʻOku ke fai. ʻE ʻoku fai kotoa ʻa e siasi ʻi he lelei ʻo e ʻOtua. ʻO mālie pē ʻa Sēpeti mo hono fale, mālie kātoa, ko e meʻa lakanga. ʻO mālie pē tangataʻeiki palesiteni, mālō, mālō pē ʻa e pule, ʻa e teuʻiʻanga. Pule mālōlō, kae ʻumaʻā siʻetau vāhenga, mālō, mālō e sekelitali mo e fakamaau. Mālō. Mālō pē kau ngāue ʻo e ʻōfisi, kae ʻumaʻā e fakafonua, talēkita, kau ʻinisipēkita mo e kau setuata. Mālō. Mālō kau ngāue pule, mālō, mālō pē loto moʻua, kae ʻumaʻā e poupou. Mālō, mālō pē ʻEna kae ʻumaʻā e fakataha, kae ʻumaʻā siʻetau piliki, kalasi mālōlō, kae ʻumaʻā e Tēvita mo Pātua. Mālō. ʻO fakakau e ngaahi kolo, mālō, mālō pē mo e kau setuata. Ia. ʻOfa e ʻOtua, mālō pē kau ngāue ʻa e tangata. Ia. Teuʻiʻanga, Mālō. Mau fānau. ʻA e faingamālie ʻoku mau ʻi he ʻAlo vaʻe fakatamai ʻo e ʻEiki. Mālō. ʻOku taʻefiefia pea fakamāfana. Ko ia. ʻO fakakoloa ʻa e kau ʻa e efu mo e efu pē. Ko e fiofi manako mo e loto ʻo e mai ʻa e ʻEiki. Ko ia. Fakakoloa ʻoku fai ke iku meʻa. Ka ko e hā e fisifisi muʻa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō. ʻA ia hangē ko ia ʻoku fai ki ai e fakamatala. Mālō. ʻA e koloa mahuʻinga ʻa e ongoongolelei ʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko ia. ʻOku mau mālie ʻa e fakamatala. Mālō. Malangaʻi. Mālō. Ko e taimi eni ʻoku mau fanongo ai ʻi he Tamai ʻo e ʻEiki, ʻoku mālō hoʻo tāpuaki. Mālō. ʻI he fatongia lakanga ʻoku ne talēniti ʻaki. Pea pehē ki he fineʻeiki mo e talanoa fakalaunoa ʻo e efiafi ni. Mālō. Ua ko e tuʻo taha ē. ʻOku hangē ka vale ʻo mau loto, he tōʻonga. Ua ki he ʻAfiona, ʻa e faʻahinga hifoʻanga. Mālō. ʻOku ne fakamaʻumaʻulutaʻi ʻa e ngāue ʻo fakamālō atu ʻoku. Ko ia. Ko e ʻikai ha meʻa ʻe moʻua ʻe ho kāinga, ka ko ia ʻoku ke fakamoimoi atu. Ko ia. ʻO mātuʻa he ʻuluaki muʻa ki siasi. Ko ia ʻoku fai ki ai e fakaʻitaki. Pea ko e fai ki ai ha meʻa ʻe moʻua pea maʻa ngaahi, pea maʻa e siʻi fāmili. Mālō. ʻOku ke ui, pea lahi ngaahi faingamālie. Ko ia. Pea ka ne ka fakaangeange. Mālō, mālō tuha feʻunga. Pea mo mau vaivai. Mau fakafetaʻi ke mau lau koloa ai. Moʻoni ʻaupito e fakahinohino ʻo e efiafi. Ko ia. Ko ia ʻoku tō atu malanga, hono akonaki, mo hono fakafoʻi veesi, ʻe mau sio ki hono lahi ʻo e ngāue, ke mau maʻu ai e akonaki ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona naʻa ke folofola ke maama ke hoko mai mei he fakapō. ʻA e hā e nāunau ʻo hoʻo ʻAfio, he fofonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Ko ia. ʻA e tau tofu pē ʻo e ʻAfiona. Mālō. Mālō. ʻE kumi ai mo matai koloa, lolotonga mau kei taimi ni, he ʻAfio taulalo ʻa e ʻOtua. ʻO kiʻi maʻanaua. Fakaʻosi, ʻo mau hanga atu ki he kauna. ʻI he mau hoko ki mau ngaahi fatongia taʻotaʻa. Fai ki ngaahi ʻosi ʻapasia, ngaahi fatongia lolotonga e uike. Pea ke meʻa ngā kimautolu, ʻe leo mata atu ma. Mālō. Nā ko ki te taki e mau lotu, ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko e Tokolahi. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e tāpuaki, ʻia kimautolu kotoa pē ʻo lahi ʻi he faʻahinga. ʻĒmeni. Tau ako he ʻOi ia, mālō ʻaupito siʻi lava mai mo e afe mai ʻo tau fanongo malanga fakataha ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOtua ʻofa atu kimoutolu, tuku e Sāpate. Kae ʻoku mau vahevahe.